Nancy teˇ ca leh, saˍ laꞈ Hpoˇ teˇ ca leh, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ le le, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ moˍ yaˇ leh k'oˆ leh, tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ tuˬ mehˍ leh, a miˇ hkawˇ a miˇ hkawˇ liˇ teˇ pawˆ la piˇ leh, a miˇ hkawˇ liˇ teˇ pawˆ la piˇ te yaˇ hk'e te pa taw, nyi pawˆ tcuhˍ tawˇ g'a yaw laˇ te, nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon a chiˇ mvuh leh, htaˇ liˇ tcuhˍ nawˇ chehˇ a mehˍ leh, nyi nyi hkawˇ g'a ce teˇ yanˇ na lo k'awꞈ teˇ naˬ liˇ, teˇ moˍ miˬ chehˇ a leh, yaꞈ shiˉ ngaˬ cuˇ teˇ te hk'aˬ lo, na lo awˬ mawˬ ngawˬ piˇ cawˇ leh, naˬ mehˉ mehˉ lo suhˍ k'awꞈ piˇ cawˇ leh, ngaˬ suhˍ laˇ ce teˇ mawˇ ce teˇ yanˇ, Korea mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ce dawˇ nawˇ mehˍ. A tuˬ te le k'o, Korea mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai ce teˇ yanˇ, teˇ moˍ hk'e teˇ miˇ te a teˇ moˍ lonˉ. Ngaˬ saˍ laꞈ na ce saˍ laꞈ na ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e te te le ve, na ve awˬ saˍ laꞈ na ve hpaˇ bon maˍ teˇ ce a, bon lawˬ ve teˇ cawˬ ce. Saˍ laꞈ na ve hpaˇ bon maˍ ve bon lawˬ a maˇ ceh leh, hk'e te saˍ laꞈ oˇ k'o bon lawˬ cawˇ la, maˇ heˆ awˬ ce, bon lawˬ awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shehˍ na la leh, yawˇ heh a shaˍ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ awˬ bon bon lawˬ chehˇ cawˬ k'oˆ leh, bon maˍ ceh dawˇ nawˇ maˍ ngaˬ yaꞈ shawˍ leh laˇ mawˬ leh, awˬ bon jaˇ. Ngaˬ awˬ to, a miˇ hkawˇ k'oˆ ve te leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ shaˍ leh ngaˬ awˬ to, yaꞈ shiˉ saˍ laꞈ lo liˇ k'oˆ piˇ te yaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ hkawˇ gaˇ jaˇ leh, naˬ miˬ shawˍ teˇ naˆ ngaˬ chehˇ lo nawˉ, awˬ naˍ liꞈ mawˇ piˇ awˬ mawˇ cawˬ mehˍ, ngaˬ chehˇ lo naˬ miˬ shawˍ teˇ naˆ yaˇ, hkawˇ naˍ ngaˇ naˍ liꞈ hkawˇ naˍ liꞈ g'a tuˬ maˇ, tuˬ ve yawˇ hpaw ve leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chaw k'oˆ geh ve, liꞈ hpu maˍ ngaˇ maˇ maˍ cawˇ liˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kuˇ maˍ liˇ, k'awˇ yanˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ le le ngaˬ g'a tuˬ te yaˇ, chi poˇ ngaˇ heˆ awˬ chi, chi poˇ nyi nyi cawˇ leh, chi poˇ nyi nyi te leh ngaˇ nyi hk'a gaˇ, saˍ laꞈ teˇ nyi te leh awˇ nyi hk'a gaˇ cawˇ leh, nyi g'a leh tuˬ leh kanˉ chi ve teˇ chi nyiˇ hkawˇ g'a ce leh, na hiˇ yaˇ liˇ nyi moˍ hiˇ piˇ te yaˇ. Hk'e ceh te leh, awˬ yanˇ cawˬ ve te oˇ teˇ maˇ ve ngaˇ saˍ laꞈ te ceh ceh leh, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ te ceh te yaˇ. Hk'e liˇ kanˉ chi ve liˇ te awˬ yanˇ cawˬ ve te yaˇ liˇ hpu cawˇ yehˇ awˬ hk'aw lo liˇ ka leh ga maˍ ve ceh te yaˇ leh, awˬ yanˇ g'a ce te leh, ngaˬ ve yehˇ kaꞈ ngaˇ saˍ laꞈ ma neˇ hkuˇ te ceh leh, Laˇ huˍ ceh liˇ maˇ heˆ, awˬ lo Laˇ huˍ miˇ hpawˇ ve hpaˇ iˍ saˍ hpawˇ ve chaw hpehꞈ te yaˇ leh, yawˇ neˇ hkuˇ te ce, yawˇ liˇ a shaˍ 50 hpaˇ ce a hk'e ceh te leh, yawˇ neˇ hkuˇ te piˇ ce te yaˇ, G'uiˬsha kanˉ hk'e te g'a tuˬ yawˇ liˇ dawˇ lawˬ chehˇ a ce. Shiˉ g'aˇ leh Sunday school maˍ leh, yawˇ neˇ a shehˍ k'ai ceh te yaˇ leh, yawˇ liˇ ngaˬ yaˇ shehˍ g'aˇ cawˬ awˬ hk'aˇ nyi g'a leh, yaˇ miˇ te g'a leh leh, iˍ ve mehˍ leh, iˍ ve hk'e te la leh, yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ teˇ g'aˇ liˇ leh, kanˉ te caˇ ceh chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ te yaˇ leh, hk'e ceh te leh, ngaˬ geh liˇ maˇ chehˇ leh, teˇ g'aˇ liˇ ngaˬ geh maˇ chehˇ ve te yaˇ, ngaˬ miˇ ma ngaˬ nyi a leh chehˇ te yaˇ. Yaˇ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ cawˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ leh, kanˉ te ce awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ cawˬ. A tuˬ te leh awˬ lawn chi ve ngaˬ k'oˆ le ve teˇ yanˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi ve a teˇ htawˇ teˇ htawˇ g'a k'oˆ maˍ ve tuˬ chehˇ leh, a tuˬ te le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ piˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ oˇ tehꞈ naˍ, k'oˆ teˇ maˇ ve yaˇ nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ nyi paw leh awˬ suhˍ hpehꞈ le, suhˍ leh tomorrow mvuhˇ htiˇ a, chaw awˬ piˍ hpehꞈ a mehˍ. Maˇ heˆ leh, hk'e caˇ pa taw, awˬ suhˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ paw a ce chaw oˇ ce teˇ yanˇ, a nyi ve awˬ to ce ve hkawˇ hk'e te leh, hk'aˬ htaˇ le awˬ suhˍ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ a nyi g'a dawˇ nawˬ chehˇ tuˬ leh naˍ, chi ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ, awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ leh, tuˬ te k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 3 leh awˬ nehˬ 30 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ 3 leh awˬ nehˬ 30 awˬ hk'aw lo ngaˬ Laˇ huˍ hkawˇ te leh te g'awˬ gaˇ te yaˇ oˬ leh, Yoˇhanˬ liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 3 leh awˬ nehˬ 30 awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ te yaˇ leh, Yawˇ lehˬ g'a uiˍ k'ai g'a maw k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ g'a i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ huˍ chi hkawˇ maˇ shiˍ leh, Laˇ huˍ naˉ hkawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a taˍ. Yawˇ lehˬ g'a uiˍ k'ai g'a mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ g'a i k'ai yawˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve awˬ Yoˇhanˬ baˆtiˆsaˬ piˇ shehˍ hpaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve leh, a tuˉ te leh chi ve htaꞈ g'a k'oˆ le oˇ ceuˬ teˇ yanˇ, Yoˇhanˬ liꞈ sheh leh awˬ hk'aw lo hpehꞈ cawˇ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ngawˬ ceuˬ teˇ yanˇ, Yoˇhanˬ yawˇ hpehꞈ ce awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ce awˬ hk'aw lo a nyi awˬ pon hiˇ yuˬ daꞈ jaˇ ce awˬ ceuˬ hpehꞈ lawˬ. A tuˉ te le g'awˇ, Yoˇhanˬ chi ve htaꞈ awˬ lawn htaˇ lo a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ laˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ laˇ ce pa taw leh, chaw laiˬ g'aˇ yawˇ htaꞈ ngawˬ laˬ leh, laiˬ ciˇ, laiˬ ciˇ piˇ te, laiˬ ciˇ meh ve te, laiˬ ciˇ yawˇ htaꞈ dawˇ te a. Chi teˇ hpaˍ awˬ maˇ daꞈ chi hpawˇ dawˇ te maˇ heˆ, daꞈ chi hpawˇ yawˇ htaꞈ chi piˇ leh, yawˇ htaꞈ mehˍ viˇ leh, yawˇ htaꞈ naˍ ngawˬ leh, yaˇ awˬ la, nawˬ yaˇ awˬ g'oˇ yaˇ awˬ te yaˇ leh, hteˇ g'a k'oˆ ve, laiˬ g'a k'oˆ ce pa taw, nawˬ chi ve la, mvuhˇ ve la, nawˬ la, a shu loˍ a Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ leh, ngaˬ heh teˇ hpaˍ lawˬ chehˇ ce lehˬ, hk'e te ve, yawˇ htaꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ, yawˇ aˬ htoꞈ k'oˆ liˇ uiˍ hkeh tiꞈ na g'a tuˬ chaw laiˬ g'aˇ cawˬ ce g'a mawˬ te yaˇ. Hk'e te ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngawˬ ce teˇ yanˇ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a laˬ ce kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ liˇ cawˬ ma. Hk'e te ve, kanˉ chi teˇ hpaˍ g'a leh kanˉ te ce awˬ hk'aw lo liˇ Yoˇhanˬ htaꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ, Yoˇhanˬ awˬ hk'aw lo hiˇ yuˬ tuˬ cawˬ ce. A tuˉ te le g'awˇ, yawˇ te tuˬ kanˉ, yawˇ htaꞈ liˇ yuˬ leh te tcuh laˬ ce kanˉ htaꞈ yawˇ maˇ leˇ ce teˇ maˇ haꞈ nyi mawˬ ce. A tuˉ te maˇ leˇ le, nawˬ Meˍsiˉyaꞈ laˬ g'awˇ liˇ yawˇ htaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ mawˬ g'a ce kanˉ teˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ a shu le g'awˇ liˇ yawˇ k'oˆ ve g'a ce tawˇ hpehꞈ ce. K'oˆ gaˇ ceuˬ Yoˇhanˬ chi ve yawˇ k'oˆ hk'e te hpehꞈ le oˇ ceuˬ teˇ yanˇ, shu yawˇ htaꞈ chi piˇ ce G'uiˬsha awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ hpehꞈ piˇ leh naˍ oˇ ceuˬ ve a, chaw laiˬ g'aˇ dawˇ mawˬ ce chi piˇ ce pa taw leh, yawˇ liˇ yuˬ ce a shu hk'e awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ leh, yawˇ hk'aˬ ve liˇ yuˬ liˇ uiˍ hkeh hpehꞈ gaˇ gaˇ te ce hk'e maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ ce yawˇ ve hpehꞈ teˇ ceuˬ awˬ tuˬ hk'e leh yawˇ laˇ ceuˬ ve a, a sheh na g'a law oˇ ceuˬ chi ve a, a nyi mawˬ hpehꞈ ce yaˇ. Hk'e te ve yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ce liˇ yawˇ shiˍ chehˇ ce, yawˇ G'uiˬsha maˇ heˆ, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'oˆ ce yawˇ shiˍ ce g'a mawˬ ce. Hk'e maˇ heˆ ce, yawˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon k'ai sha laˇ sha tuˬ yaꞈ k'aw gu viˇ ce chaw hpehꞈ ce k'oˆ ce, yawˇ maˇ leˇ lawˬ. Chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ce a tuˉ te leh, hk'e k'oˆ le k'o, Yoˇhanˬ sheh leh awˬ nehˬ shehˉ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce k'oˆ ve, G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ shaˇ teˇ shaˇ iˍ la tuˬ yaˇ teˇ ngaˇ awˬ shaˇ teˇ shaˇ iˍ k'ai tuˬ yaˇ. Chi ve tawˇ hkawˇ te ve awˬ, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngawˬ ce teˇ yanˇ, ha lehˬ tuˬ tawˇ hpehꞈ te yaˇ. A tuˉ hk'e k'oˆ le k'oˆ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2 maˬ ka naˉ nehˬ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, ngaˬ awˬ to maˇ heˆ lawˬ ce a mehˍ te geh, ngaˬ awˬ to awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh na oˬ laꞈ kaꞈ hk'aw lo htaꞈ ke leh suh laˬ ve. Hk'e te te leh yaꞈ nyi teˇ yanˇ cawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ce pa taw leh, teˇ ceuˬ le le a hk'a te ce awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve dawˇ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ sheh k'ai ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ te tcuh ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te tuˬ yaˇ oˬ leh, k'oˆ laˇ ce g'a mawˬ ce. Chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo awˬ lawn dawˇ mawˬ tuˬ kanˉ teˇ maˇ hpehꞈ ce shuˍ a. Hk'e te ve Niˆkawˇrenˍhtuˆ 5 maˬ ka naˉ nehˬ 17 maˬ awˬ hk'aw lo liˇ k'oˆ laˇ ve ngawˬ lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suhˍ paw teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ leh suhˍ hpehꞈ leh awˬ piˍ maˇ cawˬ ve te. Chi teˇ hpaˍ awˬ heˆ hpehꞈ te leh, chi ve awˬ hk'aw lo a nyi hiˉ yuˬ tuˬ hk'a pehꞈ cawˬ ce. Chaw laiˬ g'aˇ miˬ nyi liˇ k'oˆ daꞈ ce leh, laiˬ g'aˇ k'oˆ daꞈ ce ce, yaw daꞈ ce ve a. A tuˬ le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e g'a te law le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce awˬ hk'aw lo a htoꞈ leh a nyi te tuˬ awˬ ceuˬ ce ve k'oˆ ze leh, a nyi hk'a sha sha k'oˆ ve, chaw laiˬ g'aˇ dawˇ cawˬ htaiˍ hkawˇ cehˇ laˇ ve ve, teˇ chaw mehˉ haw g'oˇ ceuˬ ve htaꞈ a meh haˉ ca ve maˇ maˍ laˇ ce maˬ leh shu, a nyi geh maˇ gaˇ sheˍ naˍ mehˉ gaˇ ve naˍ maˇ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ na lo, a nyi mawˬ hpehꞈ ce a, maˬ mvuhˇ miˬ maˬ k'oˆ, Korea mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˬ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve piˇ ve, teˇ chaw mehˉ haw a htoꞈ te le htaiˍ hkawˇ cehˇ g'a ve chi chaw hpehꞈ ce pa taw, suh ve htaiˍ hkawˇ cehˇ g'a tuˬ yaˇ oˇ ce a, haˉ ca ve maˇ yawˇ heh maˍ taˉ te ce pa taw kawˆ tuˬ cawˬ leh, a nyi a shaꞈ teˇ hkui awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw oˇ ce a ngawˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ ce teˇ yanˇ, maˇ heˆ lawˬ mehˍ leh, aˬ htoꞈ te liˇ hpehꞈ oˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ tawˇ paˍ a te cawˬ lawˬ a te hpehꞈ nehˬ k'oˆ gaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpu piˇ laˬ aˉ cawˬ lawˬ. Teˇ g'aˇ ngaˇ paˇ piˇ te leh, teˇ g'aˇ awˬ nyi paˇ, hk'e te teˇ g'aˇ awˬ teˇ paˇ. Chi ve awˬ a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve leh, a nyi awˬ hk'aw lo a hkaw a cawˬ chi htaꞈ shuˍ te awˬ ma. Aˬ htoꞈ te leh hk'e k'oˆ le k'o, teˇ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ a ceh te yaˇ, yawˇ hk'a te ceh ceh awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ mawˇ ceh awˬ yanˇ cawˬ lawˬ ceh lawˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˬ k'o lo le, OK, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, teˇ chaw dawˇ awˬ tuˬ maˇ loˍ oˇ ceh maˇ heˆ. Oˇ ve shehˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo a nyi mawˬ hpehꞈ, cuˇ caˇ leh te ceh neˇ nyi g'aˇ, teˇ chaw maˇ te ceh le teˇ g'aˇ cawˬ lawˬ. Hk'e k'oˆ ve, a meh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mawˬ ceh te yaˇ, chaw laiˬ g'aˇ G'uiˬsha awˬ a nyi keh jaˇ mvuh jaˇ kanˇ paˆ iˍ jaˇ te pa taw leh, ngaˬ dawˇ te G'uiˬsha ve miˇ g'uiˬ awˬ hk'aˬ hk'e haꞈ shaˍ laˇ leh, yawˇ hk'aw piˇ a dawˇ te hk'e taw leh dawˇ te haꞈ mawˬ te te leh, awˬ lawn teˇ g'aˇ teˇ paˇ leh g'a teˇ hpaˇ awˬ duˇ fiˉ laˬ ve leh, ngaˬ na lo yehˬ lo chehˇ htaˇ bon maˍ te te yaˇ hkawehˇ k'oˆ le, G'uiˬsha nawˬ pehˬ laˬ ce laˇ shawˍ ve nawˬ hk'aˬ lo ve le, hk'aˬ lo ve le leh, chi hpaˇ mawˬ ve chi hpaˇ duˇ fiˉ laˬ awˬ ma, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ a ve yawˇ duˇ fiˉ laˬ tuˬ ca ve tawˉ leh hk'aw piˇ g'a awˬ ma. Hk'e te laˬ chaw laiˬ g'aˇ a meh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha pehˬ ce laˇ shawˍ maˇ duˇ fiˉ mehˍ, yuˬ mehˍ awˬ ma. Yuˬ mehˍ ve hk'aˬ lo ve naˍ maˇ shiˍ. Teˇ nyi leh G'uiˬsha k'oˆ a ve lehˬ, hk'aˬ lo ve naˍ maˇ shiˍ te ve lehˬ, oˇ ve hpaˇ nawˬ chaw paw chaw lo kiˇ yuˬ ve leh awˬ lo ngaˬ maˇ mawˬ tuˬ ve tuˬ ve k'ai g'uˇ ceh te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'e te leh a nyi haꞈ taˇ shiˍ ve lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e te pa taw ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ k'oˆ caˇ maˬ leh, hk'aˬ lo teh laˬ-oˬ le. Oˇ ve hk'aˬ lo teh laˬ-oˬ le g'uˇ ceh keh G'uiˬsha te sha, awˬ meh awˬ yawˇ g'a leh G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ ceh mawˬ chehˇ-aw laˬ g'uˇ ceh k'oˆ ceh te yaˇ. A nyi paˇ g'a teˇ hpaˍ liˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ leh yawˇ liˇ g'a i liˇ, ngaˇ paˇ g'a teˇ hpaˍ hk'e taw tuˬ caˇ piˇ-a. Hk'e maˇ k'oˆ ngaˇ paˇ g'a leh teˇ chaw maˇ te liˇ teˇ chaw bon maˇ cawˬ mehˍ leh, ngaˇ paˇ g'a liˇ ngaˇ paˇ awˬ hk'oˆ lo yawˇ kawˆ te ceh pa taw ngaˇ paˇ kawˆ g'a ceh mawˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htaiˍ hkawˇ chehˇ g'a ve chi chaw leh yaˇ. Hk'e te ve htaiˍ hkawˇ te ce ve awˬ hpfuhˇ cawˬ ceh k'oˆ te te yaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te-oˬ le k'oˆ ceh k'oˆ gaˇ lawˬ. Hk'e te pa taw yaˇ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ cawˬ. A nyi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, leh leh hu a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh a shaꞈ teꞈ cawˬ awˬ hk'aw lo te g'a tuˬ a, a nyi tuˬ caˇ ve teˇ yanˇ le leh, ngaˬ yaꞈ shinˉ ngawˬ caˇ leh ngaˬ hk'aˉ lo a shuˍ jaˇ lawˬ dawˇ te teˇ ceuˬ cawˬ. A to le g'oˇ, hk'aw yehˬ kaꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hkeh mawˬ ceh chaw leh hpehꞈ jaˇ leh, chaw yaˇ maˇ mawˬ hk'e te pa taw chaw yaˇ veuꞈ jaˇ leh kanˉ te ve teˇ ceuˬ, teˇ nyi teˇ chi hkawˇ gaˇ ve teˇ yanˇ chaw mawˇ ceh le pa shawˍ maˇ miˬ chehˇ lawˉ tuˬ g'a leh shiˍ ceh ceh ngaˬ liˇ shiˍ ceh ngaˬ awˬ to leh, hk'e te pa taw leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tuˬ a leh, hkawˇ hk'e te leh, chi ve awˬ ti awˬ hk'aw lo a nyi teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ a loˍ jaˇ leh a meh hk'e loˍ jaˇ. Hk'e te pa taw, saˍ laꞈ a ca naˉ htaˇ shiˍ leh ngaˬ hehˉ ve hk'aw li teˇ te chehˇ ve yoˬ. Hk'e te pa taw yawˇ k'oˆ ce, saˍ laꞈ lehˬ viˉ nawˬ, eˍ baˆ lo awˬ lawn awˬ tanˍ laˬ loˍ jaˇ leh, saˍ laꞈ naˉ bon laˇ nawˬ awˬ liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ tanˍ hk'e te ngaˬ awˬ chi awˬ chi shiˍ awˬ tanˍ k'oˆ leh yawˇ k'oˆ jaˇ. Eˍ baˆ lo chi ve awˬ lawn a le a ceh awˬ g'a piˇ gaˇ tuˬ te g'oˇ chaw laiˬ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon leh, eˍ baˆ lo chi ve awˬ na oˬ ngaˬ hehˉ maˇ mvuhˇ miˬ htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo na g'a chi leh shawˍ na g'a ceh ceh piˇ daꞈ. A to ceh g'oˇ eˍ baˆ lo chi ve awˬ ngaˬ hehˉ awˬ hkiˬ piˍ taˍ lo a, Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ k'awꞈ ca daˇ leh, ha leh bon hkawˇ g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ awˬ moˍ oˇ leh teh laꞈ ceh pa taw leh, chi ve awˬ leh leh gu a ve awˬ g'aˇ yaˇ oˬ ceh lawˬ leh, leh leh gu a ve awˬ g'aˇ yaˇ G'uiˬsha kanˉ te cawˬ awˬ hk'aw lo hk'e te leh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon kanˉ hk'aˇ teˇ maˇ hpehꞈ a lawˬ. Ngaˬ cawˬ ngaˬ gaˬ viˉ ngaˬ gaˬ viˉ kiˬ leh ngaˬ gaˬ viˉ cawˬ ve awˬ G'uiˬsha ve awˬ pon hpehꞈ ceh pa taw gaˬ viˉ. Hk'e maˇ k'oˆ awˬ moˍ hk'e te leh te tawˇ cawˬ awˬ moˍ maˇ cawˬ sheˍ. Laˇ huˍ shiˍ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ hk'e te chi maˇ cawˬ sheˍ leh a shu hk'aˇ te leh te maˇ heˆ. Hk'e ceh te leh, eˍ baˆ lo chi ve awˬ yaˇ k'awꞈ te caˉ hpehꞈ a mehˍ leh, a nyi Laˇ huˍ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ te caˍ puiˉ te caˍ, maˇ mvuhˇ miˬ, htaiˇ mvuhˇ miˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ, Vietnam mvuhˇ miˬ leh, a heh kaˇ mvuhˇ miˬ hk'a gaˬ kanˉ te k'ai tuˬ hk'a pehˍ vaˇ cawˬ te yaˇ leh hk'e ceh te leh, eˍ baˆ lo chi ve teˇ g'aˇ g'aˇ ve kanˉ maˇ heˆ-oˬ mehˍ lehˬ, Laˇ huˍ chi yaˇ hk'a hpehꞈ ce teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, awˬ yanˇ naˬ teˇ hpaˍ haꞈ jehˬ a teˇ yanˇ, hpu a teˇ yanˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve teˇ yanˇ ca dawˇ mawˬ leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo g'a maˍ nuˇ cawˬ g'a kaꞈ hpehꞈ-a, bon gaˬ law-a k'oˆ leh, k'oˆ a teˇ yanˇ mehˍ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ ve awˬ yanˇ leh maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ yanˇ liˇ hpehꞈ cawˬ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo leh, Aˍmenˍ.